Avel in hiche YouTube channel hin nabon un kahin lemkit uvin. Mi khat in nikhat hi kakom a hiti hin aseiyin. Iti ham tulai hi kipana himhim kanei thei hih ve jeng ati le. Ahile hichepa chun ken jong phatechan amaichang chu kave in. Phaten gagel temin nahet thei ahile neiseipeh in. Midang dinga thilpha nabol, midang nakithopina anukhah pen chu iti hitam kati ahile. Angaito veng veng in kum ni masang beh ache tante, kum khat kum ni hi mi kakithopi lam kahe khapoi ati tan ahi. Phatna chun ken jong phatechan ngai in, kipah tah a hinkho naman theilouna ajeh hi midang dinga thilpha nabol talou jeh hiding hi ahi. Chujeh chun in lama che kit in lang, midang dingin, na insung mi hijongle khohpoi, ahiloule na insah na inlhang, naloi nagol hijongle khohpoi, thilpha bol in. Chutile nakipana chu hung kinungle kit ding ahitai katipeh in ahi. Tunia houlimna isei nom u chu ipi ham iti ahile, midang dinga thilpha bol, eima dinga aphatchom dan. Kiche chemin gasei le hen, thilpha bol, abolpa ding le abolnu dinga aphatchom dan ihin sei diu hi ahi. Abancha a hiche hi point by point a ihin sei diu ahin, phatecha nangai ahile, nangin jong thilpha bol aphatchom dan nahetna, thilpha nabol nom ding hi ahi. Amasapen tah in midang dinga thilpha nabol a, midang natilkhou va ahile, nang thanopna chu kibelap ding hi ahi. Mi itilkhou tengle mi hung thanom ahi ahi. Ajeh chu tilkhouna phatah tah chu min ajah teng keima hinkho a nasatah a hiche kahet hi ahi. Tahsa tah a thusei a kakalsonna hen lang, seminar hen lang, ahiloule tua kahoulimna ho hijeng jongle, mi katilkhou a, mi ahung thanop tengle, hiche thanopna chun kei thanopna eikibelap hi ahi. Tengle, thil jong chu Pathen in hettheina eipeh be be jeng hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile, mi katilkhou jeh a, ahung thanop teng chule, hiche midang katilkhou a athanop nau chun kei eithanopsah hi ahi. Kanatoh khat chu thanom tah a katoh jom jing thei hi ahi. Thanopna kiti hi thilpha bol a kona hung kondoh hi ahi. Tengle anina isei nom u chu ipi ham iti ahile, mi naseiphatna, mi napachatna ahile, nang phatna kiphong jal ahi ahi. Avel in gasei inge katin. Mi napachatna, mi naseiphatna, mi kipana a nakipapi thei ahile, nang phatna naseiphong hi ahi. Nangin nakam a chun naphatna gasei lele hih jongle chun, mi naseiphatna le, mi napachatna le, mi nakipapina, hiche chun nang chu mipha nahi ti chu aphon jal hi ahi. Nangin nakam a chun nagasei lele ngailou hi ahi. Mipha ho hi amaho le amaho kiseipha hilou pi chu. Mi dinga thilpha abol jeh uva chu, mi aseiphat uva, mi apachat teng u chule, mi phatna asei lele jeh uva chu, ama chu mipha ahi ti chu, min ahet jeng hi chu. Chujeh a chu tunia isei nom u chu ipi ham ani channa a chu, midang nagaseiphatna, midang phatna, midang thusei ham chu nakipapi a, midang thilbol ham, midang lasah ham, ahiloule midang lam ham, ahiloule midang business ham, midang in ipi ham khat thil abol chu, midang lolhinna nagasei chu, alolhing pa sehseh naseiphat hilouvin, nang phatna jong chu midang hon ahin het thei ahin, midang seiphatna, midang pachatna, midang kipana a kipapi hi eima phatna le eimihina phonjalna ahi ti hi ahi. Tengle athumna isei nom u chu ipi ham iti ahile, midang nadopsang chana, midang nakithopi a, midang natosotna nadopsang chana chu chunglama nakaltou hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile, mi nadopsang tengle nakumsuh lou chu. Ama nadopsang chana chu nang jong nakaltou cheh, nakaltou cheh, nakaltou cheh. Chutengle abana chu mi nadopsang ho chu nang chu nahin ledop diu chu. Chujeh a chu mi kakithopi a gadopsang a, ahiloule mi panhu, mi akhantouna dinga, amachalna dinga, alolhinna dinga, mi kithopi a dopsang a, khut akeng, atha a jong alhahsam a napanhu a, nang sanga lhasam ho jong nadopsang a, ahile nadopsang ho jouse nachetou hi ahin, mi idopsang teng kikaltou ahi chu. Abana chu nadopsang ho jouse, nakithopi ho jouse nabon uva nang nahin dopsang teng chule amaho sanga sang jo a jong nahin dopsang kit ni chu. Akale lang hi la chu ipi ham, mi nasat nem got chan a nang nakum suh cheh, nakum suh cheh, nakum suh cheh ding. Tengle nasat nem got ho jouse chu hung kitoh uva nang chu tol toh dah ma nachot lhah diu. Hia chu nachih thei ngai chu. Nabol thei pet ham, nanei pet ham, nahat pet ham, lamkai nahi pet ham, lubo nahi pet ham chu mi sat nem a nang kidopsang ding ngaito hih tan. Ajeh chu ipi ham itile nasat nem ho chu hung kithutoh teng ule, akeng toh dah ma nakoi ding abon uva chu nasat nem diu, nachot lhah diu. Nang nakhut a nasat nem a, amahon akeng a nachot nem diu. Hijeh a chu miching hon koimacha asat nem ngailou. Ama sanga mol ho jong dopsang ding angaito. Ama sanga genthei ho dopsang ding angaito chu. Thuchih khat in asei chu. Nakaltou lam tengle nahung kumsuh a, nakithopi thei ding mihem ho jong chu jabol in ati chu. Mihem chu kikaltou jing theilou chu, ithahat jing theilou pi chu. Athahat pen jong ahung um pana tehse tengle tenggol akipu chu. Min atu a lam ajot mi nga. Athahat pen in mi deng hen lang vo hen lang. Ahao pen, abol thei pen in, ahilouva lamkai pen in mi sugenthei hen lang hile, ahung lamkai lou teng, ahung genthei tengle ama chu koiman alungset lou. Hijeh a isei nom u chu athumna a, midang nadopsang chan a chu, midang el a napan chan a chu, midang alolhin dinga nasat hu chan a chu, nang jong nakaltou hi ahin, nang jong min nadopsang ding ahi ti hi ihin sei u hi ahi. Chule abana ali channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, midang nakithopi chan a chu nang kipana kibelap hi ahi. Ajeh chu mi ikithopi teng chule, athu a natilkhou a nakithopi ham, nalhamon ham, ahilouva ahile natilkhou ham, ahilouva ahile agentheina a napanhu a nakithopi ham. Hiteng chule nangin mi nakithopi jeh a chu ama kipah ahi chu. Akipah tanop ji dan dan chu. Ei jong min eikithopi tengle kipah ahi chu. Nikhat nia jong chu, min haithei hi anei jongle ajoh u chu. Hiche haithei neite chun kg 1 val hin ahin chai peh, kakipah dan dan chu. Ahile jan hi nilhah achan a chu ka imut masa chu kaneh chu, kakipah kalunglhai dan dan chu. Tobang bang a chu mi thil napeh a nakithopi teng chule akipah, akipah jeng. Hiche kipana chun nang thilpha nabolna dinga chu kipana nabelap chu. Mi dinga thilpha nabol chan a chu kipana nanei ding, thilpha bol nomna nanei ding, chuteng le thilbol theina nanei ding. Chule Pathen in jong nakithopi ding ahi ahi. Chujeh a chu midang nakithopi chu, nakithopi ho seh seh dinga phachom hilou, nang dinga jong phachom chu. Ijeh a chu eihon thuchih a sei chu, igol paipe a kisem hi, ei paipe a kisem hi, ati chu. Adih adih chu. Tunia nang mi nakithopi thei jeh a chu nakithopi chu. Nakipana jong kibelap ding chu, ajeh chu mi nakithopi mihem ho chu kipah chu. Abana chu nangin kithopi nang haichat teng le nakithopi thei ding mi tamtah nakisemdoh ding chu. Ijemtia nakithopi ho chu phat nahelou ahiuva, nang nahin kithopi thuh lou jongle lunglhai hih tang. Ajeh chu Pathen in nalethuh thotho ding chu. Thilpha bol ho, mipha ho chun thilpha bol jom jing ding chu. Loi khat hi, itobang kithopi hijongle phat nahelou um a chu. Ken jong kahet chu, keima hinkho a chu. Amavang hiche ho phat nahelou ho, mi kithopina ija seplou ho, hiche ho jeh a chu eiman thilpha ibol a mi ikithopi ding chu ngahlou beh ding, thilpha chu bol jom jing jing ding ahi. Hijeh a chu isei nom pen u ali channa a chu midang nakithopi ahile, mi nakithopi jeh a kipa chan a chu nang kipana jong chu sang ding, nakipana kibelap ding ahi. Teng le angana a sei nom u chu ipi ham iti ahile, mi dinga thupha nasei a, thilpha nagel a, chuteng le napha natoh chan a chu lungthim damtheina nanei ding, hiche seh chu hilou, nalungthim thahat ding hiche. Mi dinga thilpha bol ho hi lungthim thahat uve chu. Kipah tah a mi min hinkho aman te, lunglhaisel a hinkho aman te teng chule, alunggel tha jong hi hat na chu. Keima hinkho a jong che pet cha kahet chu. Mi dinga thupha nasei a, thilpha nagel a, mi phatchomna ding nangaito a, ahilouleh mi dinga thupha, thu hoi tahtah nasei a, tengle napha natoh chan a chu nangma nalungthim jong chu dam thei ding chu. Nalungthim jong kipah ding, lunglhaina jong nanei ding, tengle thil nangaito a, thil nagel tengle lunglimna nanei ding, lunggel thahatna, mental health ati chu. Lungchang damtheina nanei. Hiche lungchang damtheina nanei ho jeh a chu nalunggel thahat nan tin, thil jong nageldoh thei ding, nanatohna jong tha le jung nanei thei ding. Mi min thanom tah a hinkho iman tengle, ithahatna chu, ilunggel tha jong hatna, itahsa tha jong hatna ahi. Chule agup channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, midang dinga thilpha nagel a, thilpha nagon a, chule napha natoh a ahile, tup nei a hinkho naman ding. Chutengle natupna molso thei ding, nalolhin ding hi ahi. Avelin gasei kit inge. Mi dinga thilpha nagel a, mi dinga thilpha nagon a, chutengle napha natoh a ahile, tup nei a hinkho naman ding chu. Ajeh chu mi kithopi ding chu natha hung nom intin natup ma, natup hung len ding. Teng chule thil nagel jouse chu midang kithopina nomna lungput nei puma chu nagon ding jeh a chu, hiche a natup molso theina jong nanei ding. Tup jong nanei ding hi chu. Mihao tamtah jong hi ivet le kipah um tah chu. Ajeh chu amaho hin genthei chaga a kithopi. Hospital jong asemdoh uva. Tengle migenthei ho school a lekha sim ho jong kitho. Percent ijat ham jong hi apeu chu. Thilbol thei mi tamtah ken jong kahet chu mihao. Genthei chaga kithopi. Ahilouva ahile, iti ti ding ham hospital hong a, school hong loi jong um a chu. Amaho jong chun, ahao jing jing thei nau chu ipi ham itile, atup nei a hinkho aman nau chu ipi ham itile, midang kithopina ding agenda ahilouleh tup nei puma chu, lunggel nei puma chu, hinkho aman jeh uva chu, atup mo aletna len jing. Tengle abana chu ipi ham iti ahile, lolhing thei u ahi. Tup molso theina, tup nei a hinkho man theina hi, midang dinga thilpha gel, midang dinga thilpha gon, midang dinga napha toh ahi ti hi hin sei ahi. Tengle achaina pen a khoh pen tah kahin sei nom chu hiche hi ahi. Midang dinga thilpha nagel a, thilpha nangaito a, thilpha nagon a, midang nakithopi a, napha natoh a ahile, nasempa Pathen nachunga lunglhai ding, Pathen in phatthei naboh ding hi ahi. Kasopite ho, mihem hi ibola leiset chunga mihem a kihung peng ham? Midang dinga naphatong dinga kipeng ahi. Pathen eisempa Pathen in jong hiche chu eideipeh u hi ahi. Hebrai lekhathot bung 13, chang 16 khu isim a ahile tia kisun ahi. Thilpha bol, chule midang kithopi ding haimil hih hilouvin, ajeh chu hitobang chu Pathen dinga kipa umtah kilhaina ahi ti chu. Avelin, thilpha bol a, chule midang kithopi ding haimil hih hilouvin, ajeh chu hitobang natoh kiti chu Pathen dinga kipa umtah, lunglhai umtah kilhaina ahi ti chu. Chujeh a chu nang mihem khat nahina a, Pathen sem mihem khat nahina, damna nanei a, Pathen in lunggel theina napeh a, thilgon theina chihna napeh a, natoh theina thil napeh a, bol theina napeh chu midang dinga thilpha gelna le, thilpha gonna le, midang kithopina le, natohna a namancha ahile, nasempa Pathen kipana hi ahi. Hiche chu ama dinga kipa umtah kilhaina santhei kipana chu hi ahi. Hiche nagahet tei jepna diu kei jong mipa kahi chu. Kachate chu ahile, amaho le amaho chu kitho hen lang, ahahsatna uva kipan huto le, kalunglhai ding tan tan chu, kachate lah a, asopi ho dinga thilpha gel penpen, ahilouva ahile na phatong penpen chu kakipapi pentah hiding chu. Ken kachate katilkhou tengle, mipa kahina a, nanu ahin kei kahin, nanu napau kahina a, kalunglhaina pen chu nangho ucha ho nakingailut diu. Chutengle nakipumkhat diu, nahsatna gentheina uva nakithukhom dildil diu. Nangho ding cheh, nangma mimal ding cheh nakigel lou diu, nasopi dinga thilpha nagel diu hi ahi. Khat in khat kithopi ding lungchang nanei jing jeng diu ahi ti, avel avel a katilkhouna, pa lunglhaina, nu lunglhaina chu ichate chun khat in khat ding agel a thilpha kibolto uva, akingailut to uva, chutengle akithukhom uva ahile, hiche thilpha kibolto uva ahile ikipana sangpen ahi. Hiche sanga chungnung jo a chu, hatchungnung Pakai Pathen in leiset mihemte ho jouse hi angailutna alungset ahi. Eihon kithidoh jing le apha ahi ti ho, ichan a isei ho jong chu Pathen in angailut ahi. Pathen lekhabun asei ahi. Michonse thi in keima kakipah poi tia Pathen in asei ahi. Michonse ho jong, migilou ho jong, abona ahao avai tengle athem amol ho jouse Pathen in angailut ahi ahin. Pathen in angailutna agelkhoh ho, nangailutpi a nagelkhoh a ahile, nasempa Pathen nachunga lunglhai ding, Pathen in phatthei naboh ding, natup jong namolsona dinga thahatna napeh a, tup molsona dinga nakithopi ding ahi. Hijeh chun tunia hi isei nom u chu, kasopite ho, masanga chun thinglhanga thilpha akibolto uvin, mihol a acheu jongle, louva mei ahin poh jongle, koiham khat chu gathah ding chu athao nom tuntun jeng ale, acha gancha vah jongle, anou khat chu midang in ana kivah nante ati. Ahilou le muchi anei jongle, muchi ho chu mi ahop jao chu. Chijeh a chu thinglhanga chu genthei tahtah bangin um jongle, akipah dan dan a chu akipah nau kibel am. Ajeh chu ipi ham atile, me ahon minu jongle kithah to, thei anei jongle kithah to, ahilou le me louva jong kithah to uva chu. Khat le khat chu thilpha kibolpi to uva chu. Chijeh a chu amaho kipana, thinglhang mite kipana kal a kipah thei mihem umlou pi se khosunga. Hijeh a chu tunia isei nom u chu achaina pen a, kipah tah a hinkho man jing theina, ahilou a lunggel thahatna kiti ho, ahilouva ahile Pathen a kona phattheiboh ichan theina kiti hi, midang dinga thilpha bol hi ahi. Midang dinga thilpha bol hin eima dinga thilpha tamtah, thilpha chom tamtah eiboldohpi ahi ti hi tunia ihoulimnauva ihin sei u ahin. Tunia ihoulimnau, midang dinga thilpha bol, eima dinga aphatchom dan ti thu isei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.